«يا لوط, хьоьга дӀагӀо, боху, омра дина Дала кху юьртара. Шаьш дийр ду царах дан дезарг оцу нахах. И зуламхой шаьш дӀалоьцур бу, إن موعدهم الصبح, Ӏуьйре ю Дала царна йина ваӀда, Дала тоьхна йолу хан царна Ӏуьйранна дӀахьакху аьлла шайга. Омра Ӏуьйренца дина, أليس الصبح بقريب. Генахь ма яц Ӏуьйре, я Лут. Цхьа сахьт, ши сахьт бен ма дац диснарг, гена яц Ӏуьйре, я Лут. Лераме бусулба нах, зуламаш лелош болу нахана Дала йиллина хӀора зуламхочун шен Ӏуьйре ю, أليس الصبح بقريب. Ма генахь яц и Ӏуьйре. ХӀора зуламхо Дала дӀалоцур волуш ву кху дуьнен чохь. ХӀора зуламхо, أليس الصبح بقريب. ЛутӀега ма-аллара цу маликаша, ма гена яц кхин Ӏуьйре. Лераме бусулба стаг, хьо зуламхо хиллехь, и зуламанна дуьнен чу хьо волччул къинтӀера ваккха хьайна стаг, мискъала зарратал айхьа зулам динехь а, кхана догӀу долчу къематдийнахь чӀир оьцуш хала хир ду хьуна. Лераме бусулба нах, и ЛутӀ цигара дӀавахара, оцу маликаша и шахьар хьаэцна хӀаллакье йолийначу хенахь, Жабраил малико цу латта буха куьйгаш дахийтина хьаледина и шахьар, стигала тӀехь долу дуьненан стигала маликашна хезаш хиллера церан юьртахь декаш долу жӀаьлеш. Оцу кепара хьала а айбина, тӀекӀал туьйхира и шахьар. ХӀора стагана дегӀах тӀулг туьйхира Дала, тӀулг тухуьйтира, тӀехь яздина хӀора стеган цӀе йолуш, цу тӀехула хӀорда хӀоттийра Дала царна. Дала буха бахийтира уьш, тӀап аьлла кху дуьнен чуьра хӀаллакбира зуламхой, цара дина долу зулам бахьана долуш. Уьш ийман чу ца бахкар бахьана долуш, цара даӀват хьа ца эцар бахьана долуш. Тахана мел дукха даьржина ду вайна юкъахь зуламаш. И зуламаша хӀора стаг цхьамма ваха а вахана нах бойуш лелаш ца хиларх, зулам дац моьтту вайна. Зулам ма ду хьайн маттаца ахь деш дерг. Нехан сий тӀе кхийча ахь деш дерг. Новкъа воьдуш цхьана зудчунна хьан яккхахь иза-м ийра аьлла, цунах хьайна хууш цхьа а теш воцуш, хьайна хууш хӀума а доцуш, цхьа хьекъална ира яцара аьлла зудчунна ахь олуш йолу Ӏоттар зулам ду. Хьайна гина теш воцуш, хьайна гина хӀума а доцуш, виъ теш воцуш, зинаца, масала, хьуьлланиг-м и дара, хьуьллачунна-м и ала мегар дара бохуш, хьайна хетарехь ахь дуьйцург нехан сий хьокъехь зулам ду, хӀунда аьлча цуьнан гергара болчарна дӀахезчи, церан сий охьадолуш хӀума ду иза, хьо тӀаккха зуламхо хили царна, церан хьокъехь. Хьо Дала дӀалоьцур волуш ма вац нехан хьокъехь, хьайн долуш дерг дӀакхачийчхьана, хьо ваьлла хьайн дегӀ, хьайн хӀусам ларийчхьана, зуламаш ма дукха даьржина вайна юккъахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана ду хӀара хьадис. Цо ма аьлла шен асхьабашка, Дела реза хила царна: «أتدرون ما المفلس؟» Шуна хаьий, муфлис мила ву, элира пайхамар. Муфлис бохург ду, банкрот хилларг ву иза. Ерриге банкрот хилла волу стаг муфлис ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка хаьттира, банкрот хилларг шена мила ву хаьий шуна? قالوا, оцу асхьабаша элира: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Я Мухьаммад, цхьа а дирхӀам, цхьа а ахча а доцуш, шен мел йолу хӀума дӀаяьлларг, и ву-кх муфлис аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалам: «إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة». Муфлис, и банкрот хилларг шен умматах мила ву хаьий шуна аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийца долийра царна маьӀна доккхуш. И ву-кх и къематчу дийнахь вогӀур верг. Ламазаш хир ду цуьнан шортта, марханаш хир ду цуьнан, закаташ хир ду цуьнан, шадолу Ӏибадаташ дохьуш вогӀур ву иза. «ويأتي قد شتم هذا». ВогӀур ву иза къематчу делахь, дуьнен чохь цхьанна дов дина цо, бехк боцуш, цхьанна лийна, боьха мел дерг дийцина цо, цуьнан сий тӀе кхевдина, я зулам дина цо, я нехан йоӀ ядийна цо, я нехан йоӀана доцург аьлла цо, я нехаца латта хьадаьккхина цо, зуламан дуйнаш бууш, я харц тешалла дина цо, зулам ду иза, я ша хӀума юхкучу хенахь пуьташ а биттина, дуйнаш дийна цо, къера, иза дуккха а ду и зулам дакъош. Я шен доьзалхочун декъа дезаш долу латта нийса ца декъна цо, цхьанна кӀантана делла, йоӀана ца делла цо, вайна юкъахь дукха лелаш ду и зуламаш. И хӀора зуламах Дала чӀир оьцуша, «وقذف هذا», дӀо йоьдучун къазф дина цо, доцург аьлла, я дӀа нехан хьакъ деина цо, я цхьанна цӀий Ӏанийна цо, хӀокхунна тоьхна цо, боху пайхамар, иштта хьадагардина уьш. «فيعطى هذا من حسناته». Цо мел дина долуш долу зуламаша цуьнан диканех дӀадоькъур ду, боху Дала пайхамар. Хьовсийша, ламазаш дина цо, марханаш кхаьбна цо, хьаьж дина цо, Делан некъехь къахьегна цо, шадолу хӀуманаш гулдина, Ухьуд лаьмнаш санна хьавогӀуш вара шен ял йоьттина ялсаманах чу ваха, берриге ворда йоьттина шен мел бохьуш хьавогӀуш ву и стаг. Саца а вина, ялсамане тӀе кхаччачу хенахь, жоьжахате тӀех ваьллачу хенахь, саца а вина, цо зуламаш дина болчу нахана цуьнан диканаш дӀадоькъур ду Дала, хӀора реза веш. Хьенехана зулам динера ахь? Динера, хьан воьлла хьенех хьо. Хьо мел хӀума елча реза хир ву, вукхунна шен даржа хьаладолчу шорта хьаийра ма ю шен ша реза хиллалц. Цунна цхьаъ дӀаелла, вукхунна важа дӀаелла, вукхунна важа дӀаелла, и шайн хӀумаш дӀайоькъур ю боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иштта, فإن فنيت حسناته боху, قبل أن يقضى ما عليه. И кхел йина ялале нагахь санна и диканаш дӀа а долу висахь, хӀокхунна ламазе йолуш дӀаелла, доцчунна мархане йолуш дӀаелла, хӀокхунна Делан некъа къахьега йолуш елла, вукхунна хӀара елла, вукхунна закат делла, хӀара мел йолу диканаш нахана хӀокхо дина зуламан, бекхаман дӀаелла, уьш чекхйовллалц боху пайхамар. Нагахь уьш чекхйовлий, кхел кхаьчча хилале боху. أخذ من خطاياهم, оцу нехан къинош юха хьаэда долор ду. О, ялсамани чохь дарж хьаладаккха, вукхунна цхьа кӀезиг-мезиг къинош дара, уьш хӀокхунна хьакхийса долор ду, и къинош Ӏор ду, ثم طرح في النار, цул тӀаьхьа жоьжахати чу кхуссур ву боху пайхамар. والعياذ بالله. Хьовсийша, марха деш хилла, ламаз деш хилла, хьаж деш хилла, закат луш хилла, и ша йолу Ӏамалш эцна дӀакхаьчна, и дӀакхаьчча и Ӏамалш хӀун хили? Муфлис ву-кх и, банкрот хилла. ХӀунда хилла цуьнан банкрот? Оцу банкаш охьа а диллина ахча дерриг дӀадаьлча санна ма ву иза. Муха? Ша гулйина йолу ша йолу Ӏамалш, ша дина зуламаш бахьана долуш нахана иза дӀасахьаекъна, шена лаца хӀума а доцуш, церан вонаш тӀе а доьттина, юхана юха верзийна, ялсамани тӀе кхаьчча ваьллачу хенахь цуьнан хьожа хьаетталуш йолуш, жоьжахатех тӀехваьлла, алхьамдулиллахӀ, кхин гур яц кхара жоьжахати боху юха вирзина, хьавогӀуш волу букъ тоьхна стаг, хьадоло юха верза, хӀорш догӀун къинош тӀе доьттина. И ву-кх боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, муфлис. ТӀаккха хьуна лаьий, лераме бусулба стаг, хьо хила муфлис? Ма хилий вай муфлисаш. Оцу АллахӀ Дала вай лардойла цу дийнахь муфлис хиларх, цу дийнахь банкрот хиларх. Вай дина ламазаш долуш, вай кхаьбна марханаш долуш, вай дина хьаж долуш, вай делла закат долуш, вай делла сагӀа а долуш, вай дина диканаш долуш, и дерриг диканаш тӀедоьттина вай догӀуш долуш, ма чӀогӀа дезалур дац, и ша долу хӀума дӀа а деана, юхане жоьжахати, والعياذ بالله, Дала лардойла вай цуннах. Лераме бусулба стаг, кху дуьнен чохь волчуьра, айхьа мискъала зарратал дина долу зуламаш, нах хьайн къинтӀера баха, айхьа дина долу зуламан тӀе а воьдуш, я суна хӀун дича къинтӀера вер вара хьо. Айхьа цуьнгара лачкъийна хӀума ялахь, айхьа лачкъийна ялахь, юха ерзарца, я цунна и даьхни юхадаларца, айхьа дина долу зуламаш хьайн дага догӀуш дерш, ша дерриш айхьа къинтӀера бохийла, хьайн дага ца догӀучарна гечдар лохийла Дела, АллахӀ бакъволу геч.